festival ke iquka utywala besintu, iquka inyama ephekwe neyojiweyo. Andabathi mina ndibemandi futhi ibhuti ngendlela esesimanga ingasikani ngokomnqono wami ibe yinto eqhubekayo nabo bafumana isponsor mana government. Alright, masithathe lithuba sikwamkele mbukelo wemikhulu productions. Namhlanje ke silapha kwa Gold Supermarket kubhiyozelwa usuku lwe-Heritage Day. Kumnandi kuyilonto. Yenza lelo lithume yona. Bothula zinkobe ezisiliweyo ukwazi ba uzigalela amasi. La sisutyebule wakitawu ngixale mama wanginike 10 kg ngoku ngiyatshintsha iminds zami. Kuthosini kumaga kungcina kumqhokhana kuteketekana kuncele nguhala kumnqabashi. Kumvlane kumsuthu kumahula mpapashe inyoka emnyama ecandisiziba kubhayi ukhethe kudla amahashi. Kuncelashi kumpinga ngumntwana ngathi benoboyigise eqhandini kumbhala kaqosha kusenzwa usineka kumqadi umqenge balempodomise mfasi bele nifesha mfulethile ngene bangwala ngikusa amapodomise manje tsathenga banesilawu sawo libe ekhaya isemthathe equlu. Okay, butwana namhlanje sibhiyozela inyanga yenkcubeko nobugcisa kunye namasiko. Khawusichazele isizathu sibanga sibe lapha namhlanje ePhilip kwaGold. Iminyaka ngoku uba ngabasindi nobunakani ipha kusixhenxe uya kwisibhozo ukholethe egqolo uqiniseka intoba usondeza abantu athengisa okanye aoperate kwindawo zabo eba celebrate ngokuba abaxhase kumasiko nezithethe. Lonto ke ngoku siyenza kwiconcept ethi masigoduke K. Le festival ke iallow abantu bashowcase italente bagide ngokubuze babo nomlando wabo. Bonwabile besonwabisa nabanye ibumbano umanyano uthando uxolo insebenziswano kuyiwe phambili. Le festival ke iquka utywala besintu, iquka inyama ephekwe neyojiweyo, iquka ipapa, iquka umngqusho, iquka umqombothi, iquka into ezininzi apho khona sithi abantu mabasondele kwivenkile zeGold Supermarket babe inxalenye yoba bebe kanti babhiyozela umlando wabo. Segqolo ke singkhulu sisenza lo mnyhadala omhle kanjalo nje ubona ke nabantu beyinginginya bezokonwaba nathi namhlanje. EzaGauteng kudala abangoku yeyi usukubona lo mntana uyafana kodwa nomakhelwane qha bethuna kazokafana makhelwane soke lapha endlini. Besibethu bayenda baphinde babuye kanti network Babangenele i-5,000 banyuke eqongeni nababeqhebovu lona eqhebovu lo ya lo okwesibini tato imbongi ayicamako ngoku sedlula kuwe nika lo mama nika lo neqhem nyama nika lo neqhem nyama. konwabisile umuntu ongimama uyizela intomba uscreama otata babetha amaflate. Hey
uba ngaba awukwazi emntwini omnye ukwenza into kabini siyafana na ingaba banda kwethu le 5000 uyayideserva lo hayibo amen Iman hlamba bakanitsho kwami ke ngoku ndithi mna le 5000 rand lo uyayideserva na okay okanye uyayideserva lo okay ingaba uyayideserva lo uphenduma kancane ndifuna ukwaleka ndithi ke ngakumna le 5000 rand lo uyayideserva na okay 5 4 3 2 1 isound DJ ke befika kuye sound DJ Hey